3, 2, 1, live! Hallihallo, de Jérôme ass nees do an näischt wat klappt. Oder klappt et awer? Héiert der mech? Gesitt der mech? Ah hei, dat ass jo scho mol do. An wéi ass et mam Toun? Hallo? Ah jo, Toun schéngt och ze klappen. Wonnerbar! Maja, haut ass den 22. Mee 2020. Et ass 9 Auer an de Jérôme ass nees do mat sengem Videochat. Yeah! Fir Lëtzebuergesch ze léieren. Ass dat da keng gutt Nouvelle? Maja, da maan ech hei elo mol d'Kamera un. 3, 2, 1, ass opgeraumt. Ëpp, hei sinn ech. Salut. Wow, dat ass ni einfach. Bon, gi mer mol kucken. Ass dann een am Chat? Jo, den Tigran ass do. Eng Persoun, dat freet mech. Tigran, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci fir däi Pak, hein? Ech hunn en nach net opgemaach, mee elo geschwënn. Kënnt soss keen? Sinn ech ganz alleng? Zwee Leit, déi kucke mam Tigran. Ja, d'Liewen ass haart. Freides owes hunn d'Leit vläicht aner Prioritéite wéi am Videochat vum Jérôme Lulling matzemaachen. Mee ech hunn awer haut e flotte Programm, mengen ech däerfen ze soen, mat esouguer engem ganz interessanten Invité. Ech hoffen et klappt alles mat der Technik. Keijian ass och do, salut! Maja, da wollt ech mol ufänke mat der Foto. Wat gesitt der dann do op der Foto? Wou ass dat? Wou si mer dës Kéier? Si mer an Afrika, an Australien, zu Washington, zu Paräis? Wee weess dat? Wou ass dat do? Kennt der déi Plaz? Hutt der dat schonn eng Kéier gesinn? Waart der vläit schonn eng Kéier do? Ech maache mol mäi mega Logo ewech. So, mengen se erëm, ech wier um Ego-Trip. An wee schreift mer dann do eppes Schéins? Keen? D'Sarah ass do! Larsol ass do! Merci! Den Toun ass excellent, dat freet mech. Aspargo ass do. De Kejian ass och do an hie schreift Grand Duke Palace. Jo, richteg. Hei lénks do, dat ass de Palais hei zu Lëtzebuerg an der Stad. Moie Gisèle, merci fir de Besuch. An direkt niewendrun, also hannendrun, dat ass d'Chamber. An an der Chamber, do sinn d'Leit ëmmer ganz vill frou matenaner. Do gëtt vill geschmuust a geknutscht. Bon, les temps sont durs, allez, mer musse seriö bleiwen hei zu Lëtzebuerg. Moien Alexandre, jo da wollt ech Iech eppes Klengs iwwert de Palais weisen. An zwar, wéi ëmmer, kucke mer eis e klengen Artikel dann un aus dem Wikipedia. Hey, de groussherzogleche Palais. Moie Mola. An dat ass d'Foto vun der anerer Säit. Also mir haten elo d'Foto vun hei aus gesinn, mat deenen zwee Zaldoten. An hei ass vun der ënneschter Säit erop. An do steet och, dat wier en Deel vun, vum Chambersgebai. De groussherzogleche Palais an der Stad Lëtzebuerg, 1572 bis 1574 gebaut, ass dem Groussherzog seng Stadresidenz. Residenz, ja. Bon, da kënnt Iech jo dee ganzen Artikel eng Kéier ukucken. Ech maachen Iech de Link hei an den Chat. Jo, mir si ganz seriö. Moie Michèle, Merci fir de Besuch. Merci wierklech, dass Der net vergiess hutt. Ech sëtze ganz alleng hei op mengem Juck. Richteg, also d'Chamber, do hutt der dann de Palais an hei niewendrun d'Chamber. D'Geschicht vum Gebai, Literatur, Biller, kuckt och um Spaweck, Referenzen. An de fréiere Regierungspalais, eng Zeechnung vum Nicolas Lietz vun 1834. Dee gouf et also och schonn deemools. Da kënnt der dat alles eng Kéier am Detail nokucken. An hei sinn och nach Biller vun haut, vun elo. Hei ass en impressionant Bild vum Clewe 2807, eegent Wierk. Eidel Plaz virum Palais an Zäite vun der Corona-Epidemie. Jo, an do sinn dann och keng Zaldote méi. Eieieiei, Katastroph. Bon, dat ass de Palais. A wa mer scho beim Palais sinn, hunn ech bei mär geduet, da weist hinnen och d'Chamber. An den Alexandra freet, Gëtt et nach Zaldoten niewent dem Palais? Ech hu schonn zënter e puer Joer keng, keng méi gesinn. Net net méi gesinn, keng méi gesinn, Substantiv. Also ech hunn der awer nach gesinn, hä? A virun allem och d'Relève, dat ass ëmmer erëm impressionant. Kucke mer eis d'Chamber un. An ech mengen och, wéi déi vill Attentater a Frankräich waren, do duerften se erëm Maschinnegewierer oder esou droen. Mee do kenn ech mech net esou aus. Peace and love. Also hei ass d'Chamber, d'Chambre des Députés, an hei niewendrun, jo, dat ass dann de Palais. An do ginn dann d'Deputéierten an d'Ministeren eran an da schwätze se iwwer d'Schicksal vun eisem Land, wat muss gemaach ginn. Déi Passerelle do, déi ass rezent. An am Moment, mengen ech, sinn d'Sitzungen awer ëmmer nach net an der Chamber, mee am Cercle. Also och dee Link kënnt der Äerch eng Kéier ukucken, dat ass ganz interessant. D'Geschicht vum Gebai natierlech an dann de Chamberspresident, de Chamberbüro, d'Konferenz vun de Presidenten an dann d'Zesummesetzung, wee sëtzt alles dobannen an dat wiesselt jo ëmmer mat de Walen. Voilà, dat war mäi klengen Ausfluch an d'Geschicht iwwert de Palais an d'Chamber. Ech hunn hei den Zaldoten hir Gesiichter verstoppt. Ah, et weess een ni. Ech hunn d'Foto op Unsplash fonnt, mee vläicht wëllen déi dat net an dofir hunn ech hir Gesiichter verstoppt. An hei am Hannergrond, dat ass de Lëtzebuerger Fändel. Lanua, Salut! Aspargo, dee schreift, Jo, si marschéiere vun enger Säit bis déi aner, dee ganzen Dag. Maja. An dann, zu wéi vill si mer? Oh, awer 16 Leit, déi scho kucken. Merci. Et ass esou, normalerweis ass jo B2, da maache mer de Wocheréckbléck. Awer ech hunn dës Kéier Ganz flotten Invité, ganz flotte Reportage an dofir wollt ech Iech dat elo weisen. Dann hu mer dat hannert eis, well dat ass ëmmer immens komplizéiert mat der Technik. Ech hoffen et klappt mam Toun an ech hoffen et ruckelt net. An zwar ass dat d'Caroline Döhmer. D'Caroline Döhmer, dat schafft jo beim ZLS, Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. An do fält mer schonn de Bic op de Buedem vu lauter Nervositéit. Maja, also hatt schafft beim ZLS an huet do eng ganz wichteg Funktioun. An et huet jo och déi Rubrik ënner anerem beim 100,7, do Kuriositéiten aus der Lëtzebuerger Sprooch. An déi hate mer jo och schonn heiansdo hei an der Sendung. An dann hunn ech e puer Extraiten doriwwer gewisen an d'Caroline huet dat och gesinn an huet sech gefreet an ech hunn et gefrot. Hatt huet sech gefreet an ech hunn et gefrot, ob et sech vläicht eng Kéier bei eis hei am Videochat e bësse wéilt virstelle kommen. Wow, de Star vun 100,7! Richteg Alexandre. Salut Stefan. Moien Eugenia. An et huet mer haut e klenge Clip geschéckt vun zwou an eng hallef Minutt an och den Text. An da maache mer dat pedagogesch an Etappen. Fir d'éischt eng éischt Ecoute, hein, wou Der et héiert a gesitt. An dono dann eng zweet Ecoute mam Text. Passt op, hein, ech weess, dat ass elo net ganz einfach fir déi meescht vun Iech, dat ass B2, dat ass elo net Uebst a Geméis, hein. Da ginn ech et mol sichen. Also Caroline, wou bass de? Hei ass d'Caroline. Do ass d'Caroline. Da maachen ech elo mäi Mikro aus an ech maache säi Mikro un an ech hoffen, dat klappt mam Toun. Ähm, Stefan schreift, wat ass geschitt? Ech verstinn deng Fro net richteg, mee du kanns dat jo mol nach erklären. Moie Stefan op alle Fall. Also, nach eng Kéier, ech maache elo mäi Mikro aus an ech maache säi Mikro un. An äh, schreift op, hä, wat der héiert, Stéchwierder, wat der net verstitt. An dono kritt der och nach den Text. Also maan ech hei aus. Moien, mäin Numm ass Caroline Döhmer an ech schaffe beim Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Dir kennt mech vläicht vu menger Sproocherubrik Kuriositéiten aus der Lëtzebuerger Sprooch beim Radio 100,7, déi de Jérôme och heiansdo am Cours uschwätzt. Ech soen dem Jérôme och Merci fir seng virtuell Invitatioun an ech hoffen, datt et iech all gutt geet. Ech si frou, datt dir all fläisseg Lëtzebuergesch léiert, am Cours an och iwwer Internet. Et ass net ëmmer einfach, d'Reegelen an d'Ausname vun der Grammaire ze léieren an ze verhalen, mee et ass esou eng flott Sprooch an et gëtt nach ganz vill erauszefannen. Wéi sinn ech eigentlech zur Linguistik komm? Also zu Lëtzebuerg gëtt et vill Sproochen an der Schoul, dat hunn ech schonn direkt super fonnt. Mir hunn Däitsch, Franséisch, Englesch, Latäin a Spuenesch. Dono wollt ech Däitschproff ginn an hunn zu Freiburg im Breisgau Germanistik studéiert. Direkt am éischte Semester hat ech Coursen an der Linguistik an do hunn ech erausfonnt, datt Sproochwëssenschaft mäin absolut Liblingsfach ass an do hunn ech mech ëmmer weider spezialiséiert. No mengem Master hunn ech meng Dokteraarbecht op der Uni Lëtzebuerg geschriwwen iwwer de lëtzebuergesche Sazbau an dat faszinéiert mech och elo nach. Et kann ee meng Aarbecht gratis am Internet liesen, mee ech fäerten, datt se fir iech vläicht e bësschen ze schwéier ass. Den Text ass op Däitsch mat iwwer 400 lëtzebuergesche Beispillssätz. Wat maachen ech eigentlech beim ZLS? Ech sinn haaptsächlech Expert fir lëtzebuergesch Grammaire an Orthografie. Ech këmmere mech mat anere Leit aus der Ekipp ëm eis Hotline, den Ament maache mer déi just per E-Mail. Hei schreiwen eis d'Leit hir Froen iwwer Stil, Orthografie, Grammaire oder soss eng Fro, déi mam Lëtzebuergeschen ze dinn huet. D'Adress ass hei lod at lod.lu. Donieft war ech och bedeelegt beim ZLS Live Orthoquiz, dee mer wärend dem Confinement ëmmer erëm online gespillt hunn. An da maan ech nach ganz vill Saachen, déi ech net eenzel hei opzielen. Wat ass den Ament mäi gréisste Projet? Aktuell schaffen ech am ZLS un enger lëtzebuergescher Grammaire. Déi soll dann och online zur Verfügung gestallt ginn. Dat ass och eng Fro, déi de Jérôme mer gestallt hat. An den nächste 5 Joer gëtt also fläisseg un dësem Projet geschafft, mee dat maachen ech natierlech net ganz eleng. Do kommen nach e puer Experten derbäi, datt mer eng modern Grammaire op Lëtzebuergesch kënne schreiwen, déi der aktueller Fuerschung entsprécht an d'Sproochstruktur iwwersiichtlech weist. Ech hoffen, dir hutt genee sou vill Spaass um Lëtzebuergesche wéi ech an ech wënschen iech all eng gutt Zäit. Bis geschwënn! Super. Super, super, super. Also vill, vill, villmools Merci Caroline, datt s de eis hei besiche kënns an e bësse vun denger Aarbecht erziels. Huet een eng Fro? Jo, de Stéphane, hien ass nach bei den Zaldote vum Palais. Wat geschitt, wann een Zaldote schléit? Jo, also ech roden der dat net. Ech roden der dovunner of. Do kriichs de warscheinlech e ferme Protokoll. D'Sarah schreift Merci. Jo, dat ass wierklech net evident an ech si frou fir jiddereen, wierklech jiddereen, dee mat hëlleft. An d'Caroline ass natierlech eng ganz wichteg elo Figur an der Lëtzebuerger Sprooch duerch seng Aarbecht an och seng Fuerschungsaarbechten iwwert a ronderëm eis Sprooch. Sou, d'Michèle schreift impressive, Larsol schreift Merci Caroline, jo. Alexandre schreift, Reegelen ze verhalen, ze halen, was den Ënnerscheed? Jo. An Mola schreift, wow, modern. An Larsol schreift och, Merci Caroline, jo. Super, villmools Merci. Jo, da kucke mer eis säin Text hei un, hä, deen et eis geschéckt huet an och virgelies huet. An dann ass dat da vläicht fir Iech e bësse méi einfach. Ech hunn e schéi grouss gemaach an et sinn am Ganzen, géing een net mengen, mee et sinn awer, mengen ech, bal 5 Säite ginn, hä? Voilà. Also, da lauschtere mer d'Caroline nach eng Kéier, awer dës Kéier mam Text. An wann eppes do ass, wat Dir net verstitt, dann schreift et an den Chat an ech versichen dann herno ze iwwersetzen. Den Alexandre freet, Wou ass de Link op d'Aarbecht vum Caroline? Jo, dat ass eng Iwwerraschung, dee weisen ech iech nach herno, och déi aner Internetsäiten, wou et iwwerall mat schafft. Stéphane schreift, Reegelen ze memoriséieren. Jo, Verhalen oder memoriséieren. Larsol freet, Wéi ass d'Mammesprooch vu fir d'Caroline? Gesäis de Caroline, erklär elo mol wou do de Feeler läit, hä? Also wéi ass dem Ca oder jo lo weess ech et selwer net méi. Wat ass dem Caroline seng Mammesprooch? Oder wat fir eng Mammesprooch huet d'Caroline? Bon, also ech loossen et dann hei nach eng Kéier virspillen, hä? Ech kucke just, ob mam Toun alles an der Rei ass. Bis elo meckert en net. Dat freet mech. Also, ech schalte mech dann erëm aus an da lauschtere mer d'Caroline nach eng Kéier. Awer dës Kéier gesitt der och den Text. Sou. Moien, mäin Numm ass Caroline Döhmer an ech schaffe beim Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Dir kennt mech vläicht vu menger Sproocherubrik Kuriositéiten aus der Lëtzebuerger Sprooch beim Radio 100,7, déi de Jérôme och heiansdo am Cours uschwätzt. Ech soen dem Jérôme och Merci fir seng virtuell Invitatioun an ech hoffen, datt et iech all gutt geet. Ech si frou, datt Dir all fläisseg Lëtzebuergesch léiert, am Cours an och iwwer Internet. Et ass net ëmmer einfach, d'Reegelen an d'Ausname vun der Grammaire ze léieren an ze verhalen, mee et ass esou eng flott Sprooch an et gëtt nach ganz vill erauszefannen. Wéi sinn ech eigentlech zur Linguistik komm? Also zu Lëtzebuerg gëtt et vill Sproochen an der Schoul, dat hunn ech schonn direkt super fonnt. Mir hunn Däitsch, Franséisch, Englesch, Latäin a Spuenesch. Dono wollt ech Däitschproff ginn an hunn zu Freiburg im Breisgau Germanistik studéiert. Direkt am éischte Semester hat ech Coursen an der Linguistik an do hunn ech erausfonnt, datt Sproochwëssenschaft mäin absolut Liblingsfach ass an do hunn ech mech ëmmer weider spezialiséiert. No mengem Master hunn ech meng Dokteraarbecht op der Uni Lëtzebuerg geschriwwen iwwer de lëtzebuergesche Sazbau an dat faszinéiert mech och elo nach. Et kann e meng Aarbecht gratis am Internet liesen, mee ech fäerten, datt se fir iech vläicht e bësschen ze schwéier ass. Den Text ass op Däitsch, mat iwwer 400 lëtzebuergesche Beispillssätz. Wat maachen ech eigentlech beim ZLS? Ech sinn haaptsächlech Expert fir lëtzebuergesch Grammaire an Orthografie. Ech këmmere mech mat anere Leit aus der Equipe ëm eis Hotline, den Ament maache mer déi just per E-Mail. Hei schreiwen eis d'Leit hir Froen iwwer Stil, Orthografie, Grammaire oder soss eng Fro, déi mam Lëtzebuergeschen ze dinn huet. D'Adress ass hei lod at lod Punkt lu. Donieft war ech och bedeelegt beim ZLS Live Orthoquiz, dee mer wärend dem Confinement ëmmer erëm online gespillt hunn. An da maan ech nach ganz vill Saachen, déi ech net eenzel hei opzielen. Wat ass den Ament mäi gréisste Projet? Aktuell schaffen ech am ZLS un enger lëtzebuergescher Grammaire. Déi soll dann och online zur Verfügung gestallt ginn. Dat ass och eng Fro, déi de Jérôme mer gestallt hat. An den nächste 5 Joer gëtt also fläisseg un dësem Projet geschafft, mee dat maachen ech natierlech net ganz eleng. Do kommen nach e puer Experten derbäi, datt mer eng modern Grammaire op Lëtzebuergesch kënne schreiwen, déi der aktueller Fuerschung entsprécht an d'Sproochstruktur iwwersiichtlech weist. Ech hoffen, dir hutt genee sou vill Spaass um Lëtzebuergesche wéi ech an ech wënschen iech all eng gutt Zäit. Bis geschwënn! Super. Voilà, also dat war dann d'Caroline. Huet een eng Fro? Hutt der alles verstan? Funktionéiert et mam Toun? Nee, keng Fro. Ech wollt awer nach e bësselchen zréck op säin Text kommen. Ass ganz interessant geschriwwen. Also, nach eng Kéier vu vir. Also, Moien, dat ass ëmmer gutt, gell? Fach, Lieblingsfach, äh, favorite subject, sa matière préférée. Jo, mäin Numm ass, dat ass tiptop. Also kann een och soen, ech sinn, an da muss en awer den Apostroph maachen, ech sinn d'Caroline. Bon, an dann ech schaffe beim, do fänkt et schonn un, seet een ech schaffe fir den Zenter, beim Zenter, ech géing och soe beim. Dir kennt mech vläicht aus menger Sproocherubrik, déi heescht Kuriositéiten aus der Lëtzebuerger Sprooch an déi hunn ech och schonn heiansdo hei ugeschwat, uschwätzen, je l'ai évoqué, I talked about it, net nëmmen ugeschwat, och zack, alles virgespillt. An ech soen dem Jérôme och Merci fir seng virtuell Invitatioun. Ja, esou funktionéiert dat haut. Virtuell Invitatioun. An ech hoffen, datt et Iech, also dat sidd och Dir, datt et Iech all gutt geet. Ech si frou, datt Dir all fläisseg, hä? Fläisseg, verstitt Der, wat dat heescht, fläisseg? Avec du zèle. Dass de fläisseg ass de Géigendeel vu lazy. Am Cours an awer och iwwer Internet, jo. Am Moment just iwwer Internet, well jo, Confinement oblige. An d'Caroline gëtt zou, et ass net ëmmer einfach, jo, d'Reegelen an d'Ausname vun der Grammaire ze léieren an ze verhalen. An ze verhalen. An dat ass och interessant, hätt och kinnte schreiwen, et ass net ëmmer einfach fir d'Reegelen an d'Ausname vun der Grammaire ze léieren an ze verhalen, mee et léisst de fir ewech. Deen ass tatsächlech heiansdo fakultativ. Sarah schreift, avec application ou sérieux? Kejian, fluent? Nee, fläisseg ass net fluent. Fläisseg ass de Géigendeel vu lazy. Diligent, yes. Ja, dat ass Franz. Diligent. Ah, heescht et am Engleschen diligent? Ja. Ja, fir ze verhalen, fir à mémoriser, à retenir. Mee et ass esou eng flott Sprooch. Ah. Such a beautiful language. Das uh, such a nice language. C'est tellement, uh, c'est une langue tellement jolie. An et gëtt nach vill erauszefannen. Ja, Dat ass sécher net ganz falsch, gell? Mir hunn zwar, fannen ech, an deene leschte Joerzéngten immens vill nei Saachen iwwert eis Sprooch nach geléiert, erausfonnt. Ech ziele elo net all déi Leit op, dat wier net fair. Mee bon, et ass tatsächlech esou, wann s de kucks, wéi, wat alles, wat et alles u Fuerschungsaarbechte gëtt iwwer d'Franséisch, d'Englesch, d'Däitsch an ech weess net wat, déi grouss international Sproochen, jo, do hu mer schonn e klenge Retard an, wéi gesot, no vir kucken, ech sinn iwwerzeegt, datt do elo nach ganz flott Saachen och wäerten an Zukunft fir eis Sprooch passéieren. Siri, Alexa, klenge Rappel. Jo, an dann, wéi sinn ech eigentlech zur Linguistik komm? Ah, dat ass och en interessanten Zuch. Där hu mer der net esou vill. Dat ass zu dar, ass d'Fusioun da vun der Prepositioun mat dar, a Linguistik ass jo weiblech. An da maache mer eng Fusioun zur. Normalerweis ass dat ëmmer nëmme bei männlechen a sächlechen Wierder de Fall. Ech si beim Dokter, ech si am, ech sinn am Gebai. Jo, mä zur Linguistik. Jo, wéi sinn ech eigentlech zur Linguistik komm? Zu Lëtzebuerg gëtt et vill Sproochen an der Schoul. Jo, dat war schonn ëmmer esou bei eis. Fläisseg ass net fléissend, Tigran, jo. An den Alexandre, Mäin Numm ass Caroline an do net d'Caroline. Nee, d'Caroline ass, ech sinn d'Caroline, mee mäin Numm ass, brauchs de näischt ze man. Keen Artikel. Jo, also mär hunn tatsächlech déi Chance an eise Schoule vill Sproochen ze léieren an op engem zimmlech héijen Niveau, muss ech soen. Erzielt hei op Däitsch, Franséisch, Englesch, Latäin, Spuenesch, Italienesch an da sinn do nach Optiounsfächer, Portugisesch, Chinesesch, also schonn impressionant. Dono, ah et schreift dono, et gëtt jo och nach duerno, wollt Dat ass d'Verb wëllen am Imparfait, wollt ech Däitschproff ginn an hunn zu Freiburg im Breisgau Germanistik studéiert. An direkt am éischte Semester hat ech Coursen an der Linguistik. Jo, ech huelen un, bon, d'Caroline ass natierlech vill méi jonk wéi ech, mee ech huelen un, datt hatt och am Lycée ni esou richteg mat Linguistik a Kontakt koum. Bei mär war et duerch den Här Schanen zu Montpellier. An do hunn ech erausfonnt, datt Sproochwëssenschaft mäin absolut Liblingsfach ass. Jo, favorite topic oder wéi nennt een dat? Keysian, Merci, gär geschitt. Alexandre, Zur Linguistik, also och zur, zur Éieren. Nee, do soe mer zu Éieren. Zu Éiere vun. Ech mengen, kéint dat sinn, datt Éieren do am Pluriel ass? Jo, eng Éier an dann zu Éieren, dat ass erëm eppes anescht, well et e Pluriel ass. Clever. An do hunn ech mech ëmmer weider spezialiséiert, jo, no mengem Master, dat ass en Dativ, no mengem Master, hei d'Inversioun, hunn ech, ëmmer oppassen, hunn ech meng Dokteraarbecht op der Uni Lëtzebuerg geschriwwen, dat ass de Perfekt, hein, Participe passé hunn ech geschriwwen. Iwwer de lëtzebuergesche Sazbau. Also ech ginn ech huelen un, dass dat d'Syntax ass, also l'ordre des éléments dans une phrase, hein, d'Reiefolleg vun de Wierder an engem Saz. An dat faszinéiert mech och elo nach. Ass jo och interessant. Et kann ee meng Aarbecht gratis am Internet liesen, mee ech fäerten, dass se fir iech vläicht e bëssen ze schwéier ass. Bon, den Alexandre huet nom Link gefrot, da pasten ech deen hei an de Videochat, da kënnt der iech dat herno ukucke goen. Den Text ass op Däitsch mat iwwer 400 Beispillssätz. Dat ass natierlech impressionant. 400 Beispillssätz, also et huet 400 Sätz, net Wierder, mee ganz Sätz analyséiert, wéi déi Sätz funktionéieren, wéi se opgebaut sinn, hire Sazbau. Huelen ech un, ech hu se nach net gelies. Sou, an da kënnt et elo bei den ZLS. Wat maachen ech eigentlech beim ZLS, den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch? Ech sinn haaptsächlech Expert. Caroline, du bass dach eng Fra. Muss ausgerechent ech dir dat soen? Ech sinn haaptsächlech Expertin. Nee. Expertin fir lëtzebuergesch Grammaire an Orthografie. Jo. Mir fält op, et huet hei néierens e Punkt hannendru gemaach. Ass dat elo esou bei esou Opzielungen? Dat weess ech net. Ech këmmere mech mat anere Leit aus der Equipe ëm d'Hotline, den Ament just per Mail. Ech huelen un, datt do elo bei hinne kee méi am Büro sëtzt. De Sazbau, jo, that's the syntax, that's the, the structure of a sentence. Why uh, there's always a first word, a second word, a third word, and there's a logic behind the sequence. That's de Sazbau. Cannot say anything. You, can, you cannot say, I tomorrow go to school. You say, I go to school tomorrow. Sentence construction, yes, merci. Hei schreiwen eis Leit hir Froen iwwer Stil, Orthografie, Grammaire oder soss eng Fro, déi mam Lëtzebuergeschen ze dinn huet, ze dinn huet, qui a affaire avec le luxembourgeois, qui est en contexte avec le luxembourgeois, who has something to do with our language. An do ass dann och d'E-Mail-Adress lod at lod.lu. Ech hunn den L grouss gemaach, well soss mengen d'Leit et wier en I. Mee et ass en L. Mee där braucht natierlech an der E-Mail-Adress elo kee groussen L ze schreiwen. Donieft war ech och bedeelegt beim ZLS Live Ortho Quiz, dee mer wärend dem Confinement gespillt hunn. Ech weisen Iech deen nach, dee war op rtl.lu. War ech och bedeelegt, heescht dat, dass elo keng méi kommen? Schued. An nach villes méi, many more, beaucoup d'autres choses. An dann, wat ass den Ament mäi gréisste Projet? Aktuell schaffen ech, dat ass erëm eng Inversioun, elo schreift et am ZLS, et schreift net méi am, aktuell schaffen ech beim ZLS, mee am ZLS, dat ass da sécher am Gebai, un enger lëtzebuergescher Grammaire. Et schafft un enger lëtzebuergescher Grammaire, schéinen Dativ, weiblech, déi soll dann och online zur Verfügung gestallt ginn. Dat wier mega genial an dat war och meng Fro. Dat ass och eng Fro, déi de Jérôme mer gestallt hat. Also lo net nëmmen als pdf, mee interaktiv wa méiglech. Dat géing eis all freeën, éierlech. Brauchs net ëmmer erëm iwwerall alles mussen nosichen ze goen. Jo, an den nächste 5 Joer gëtt also fläisseg un dësem Projet geschafft. Dat ass also erëm un mat Dativ, mee dës Kéier ass Projet männlech, dann ass et dësem an hei war et un enger. Mee dat maachen ech natierlech net ganz alleng, nee. Si sinn eng Ekipp, do kommen nach e puer Experten darbäi oder dobäi, datt mer eng modern Grammaire op Lëtzebuergesch kënne schreiwen, déi der aktueller Fuerschung entsprécht, qui correspond aux standards actuels, déi der aktueller Fuerschung entsprécht an d'Sproochstruktur iwwersiichtlech weist. Iwwersiichtlech, also Transparent, wéi kann een dat nach nennen, iwwersiichtlech, global. Also datt een net elo iwwerall muss wulle goen, mee datt een dat schéi propper alles gesäit. Ech hoffen, Dir hutt genee esou vill Spaass um Lëtzebuergesche wéi ech an ech wënschen Iech all eng gutt Zäit. Bis geschwënn! Caroline, bis geschwënn. Kënns de eng Kéier zeréck? Kënns de eng Kéier hannescht? Ah, ëmmer gär, hein? Dat ass natierlech genial, wann ech Leit hei däerf empfänken. Mir haten der jo schonn e puer. An der Lescht ass et erëm e bësse méi roueg ginn. D'Leit hu vläicht och aner Saachen ze di wéi mär Videoclippen opzehuelen. Voilà Caroline, also ech kann net Merci genuch soen an ech hoffen, dass de gutt mat denge Projete virukënns. Bedeelegt, wou war dat bedeelegt? Kucken ech emol net, dass ech dat elo hei eppes elo Falsches soen. Bedeelegt, donieft war ech och bedeelegt, jo. J'ai participé aussi, j'ai contribué. Äh, wou war, wou war dat? Das, äh, donieft war ech och bedeelegt, jo. Doniewent hunn ech och matgemaach. Wahrscheinlech wollt et et net ëmmer matmaachen, matmaachen an hunn et dann, ech, ech war bedeelegt, jo. Dat ass also lo net nëmmen hatt alleng gewiescht. Also Caroline, super, wierklech villmools Merci. Och Merci der ganzer Ekipp vum ZLS. Ah, ech weisen déi Internetsäit kuerz. Ee Momentchen, ech gi bis eraus. Den ZLS, wou bass de? Jo, hei ass den ZLS. Do. Da maan ech mech emol ewech. Sou wichteg sinn ech net. Sou, ZLS, dat ass den Zenter äh, äh, Eugenia, ech verstinn déi Fro net. L'Arsol, ganz immens Aarbecht, Caroline, ganz gutt Aarbecht, jo, eng ganz immens gutt, immens alleng géing ech net soen, ganz immens gutt Aarbecht, jo. Michèle schreift, Merci Caroline. To contribute, jo, richteg. Also dat hei ass d'Internetsäit vum, den Aspargo dee klappt, vum ZLS an do hutt der hei déi verschidde Rubriken. An do ass esou eng kleng Slideshow, medezinesch Begrëffer an dann de Covid, deen doriwwer hate mer jo schonn eng Kéier hei geschwat, Covid 19 Glossaire. An dat ass hire, ah si hunn do och e klenge Quiz, dee kënnt der do starten. An dann hu se d'Wuert vun der Woch, dat ass den Tweet. An hei ass Gedam, Zodi, Buuschtebënner, Verkasse mat Tuckelen. Wat hu se nach? Jo, dat do hate mer schonn. An hei gesitt Der déi Lëtzebuerger Orthografie, en Online-Orthotrainer an natierlech de Superstar Lëtzebuerger Online-Dictionnaire, den LOD. Sicht e Wuert, hei kënnt Dir direkt am LOD sichen. Also dat ass den Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch an dat ass seng Rubrik um Radio 100,7. Wonschgelift. Kuriositéiten aus der Lëtzebuerger Sprooch vum 16. Abrëll, datt en d'Leit dat mengen. Wat ass den en? Datt en d'Leit, ah, interessant, jo. An de 14. Mee, d'Schicksal vum Nominativ am Lëtzebuergeschen, ma deen ass jo da rezent. 7. Mee, et ginn oder et gëtt, kënnt der Äech jo gären ukucken an ulauschteren och. Dann den LOD, wou et jo matschafft, jo, Dee kennt der jo natierlech alleguer. Top 10 vun deene meescht gekuckte Wierder. An dann rtl, dat hei war den Live Ortho Quiz. Ech mengen den Alexandre hien hat mat do gespillt he? Ech hunn deel geholl oder ech war bedeelegt. Jo, ech hunn deelgeholl, dat géing ech soe bei engem Marathon, bei engem Sportsevenement. An ech war bedeelegt, dat ass j'ai contribué. Jo. Du, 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 du. Jo, also dat war de Live-Ortho-Quiz. Ech weess elo, wéi gesot, dat huet do an der Vergaangenheet geschwat. Ech weess elo net, ob dat nach weidergeet. Dat ass jo awer eng gutt Iddi. Mat menti.com konnt Der do dann Är Resultater an eraschécken. Jo, an dann wollt är och nach seng Thees, do ass se, Aspekte, do, voilà, da maan ech dee Link och. Also Caroline, he, ech maan awer vill gratis Reklamm fir dech, wann e bedenkt, he, Millioune Leit déi mäin Chat hei kucken. Nee, dat ass ganz gär, guer kee Problem, geschitt ganz gär. Also uni.lu, Melusina Press, Aspekte der luxemburgischen Syntax, Caroline Döhmer. An do kënnt der dee ganze Fichier als HTML downloaden oder der kënnt en och online kucken als XML-Datei. Pardon. De pdf ass nach net do. Da kënnt der hei ënnen, do steet Start Reading. Da kënnt der kucken, Aspekte der luxemburgischen Syntax, Title Page an do Next. Da kënnt eng Säit no där anerer. Vill Spaass! Sou. Maja, wat wollt ech soss nach soen? Huet een eng Fro dozou? You have a question? Nee? Ah, den ZLS, jo, also ZLS, e schéine Bonjour un all déi Leit, déi ech beim ZLS perséinlech och kennen an och déi aner, de Luc, den Direkter, den Alexandre, den Helmut, d'Isabelle, den Armand, tja, a warscheinlech hunn ech elo nach deen een oder anere vergiess. Dann ass deen erëm beleidegt. Sorry, et ass net gär geschitt. Maacht weider esou, et ass net evident elo sech fir eis Sprooch anzesetzen, ze fuerschen ënner dëse Konditiounen. Mee bon, mir maache wat mer kënnen. Gedu. Bon, hu mer soss nach eppes? Et ass schonn 20 vir 10. D'Sarah seet nee merci. Jo, dann bleift nach fir ofzeschléissen, bon mir hu lo net iwwert de Wocheréckbléck geschwat, mee ech denken mir wëssen all, ma ech ka jo mol kucken, wat schreiwen se bei rtl.lu, Jo, alt erëm nees. Elo ginn Tester gemaach op fräiwëlleger Basis. Et ass ëmmer nëmme Corona, Corona. Ah, de Premièresexame fänkt un. Oh mei, déi aarm Butzen. Vill Spaass. Looss de Kapp net hänken. Just een neie confirméierte Fall zu Lëtzebuerg. Dat ass jo super gutt. Südamerika ass den neien Epizenter vun der Corona-Epidemie. Ei, ei, ei. An dann hu mer e Pak, deen heescht Neistart Lëtzebuerg. An d'Polizei och schéi mat Masken. Mamm, oh Mamm, oh Mamm, oh Mamm. An nach erëm een, dee gestuerwen ass. Schrecklech. Jo, an d'Fro, wéini dierfen nees Masse gehale ginn, hä? Bon, dat kënnt der Iech jo dann ukucken. An dat anert, dat ass den Eldoradio, eldo.lu, do hu se jo ëmmer déi flott Rubrik am meeschte gelies an déi ass ganz um Schluss. Dofir scrollen ech emol ganz ënnen hinner an dat ass ëns ënnen, jo, am meeschte gelies. Large Scale Testing, Fir d'éischt gi Persounen aus sensibele Beruffsgruppe getest. Falsch Grenzkontroll fir op Pärel eriwwer. Wéi ee sidd Dir? Fuerscher hu 5 Corona-Krisentype festgehalen. Oh, dee kéint interessant sinn. An jo, dat sinn natierlech déi mega Problemen hei zu Lëtzebuerg. Ausernanersetzung tëscht zwéin Nopere wéinst haarder Musek. Musek, jo. Eugenia freet, Looss de Kapp net hänken. Wat heescht dat? Don't give up, ne laisse pas tomber la tête. Marsch! Jo, keen Ënnerscheed tëschent zou an zu. Bäidroen zou, ech doen dozou bäi, ech doen dozu bäi. Oh, dat schreiwen ech mer mol op, Alexandre. Ech wëll elo hei keng Dommheet soen. Also den Ënnerscheed tëschent zou an zu. Bon, zou gëtt et jo och, maach d'Dier zou, gell? Dat däerf een och elo net do erëm verwiesselen. Maja, wat fir en Artikel solle mer da liesen? 5 Corona-Krisentype festgehalen oder Ausernanersetzung tëscht zwéin Nopere wéinst haarder Musek? Jo, meng Binette huet erëm gestéiert. A wat war dann dës Woch am meeschten? Wou kann ee seng Maske siche goen? An den Nopeschlänner, deen hate mer d'lescht Kéier gemaach, he? Wou däerf een higoen? Oh, Accident mat 4 Kanner, jo, an ongläich Koppelen. Keen, Ma dann maan ech d'Ausernanersetzung tëscht zwéin Nopere wéinst haarder Musek. Ah, den Alexandre hätt gär Krisentypen. Ze spéit, dee maa mer da moar. Ech wëll dat elo mol wëssen, wat se do fir Problemer hunn. D'Welt geet ënner an do sinn der awer zwee, déi hu Problemer wéinst Haarder Musek, dat ass Lëtzebuerg. D'Police mellt eng Ausernanersetzung zu Bäerdref wéinst haarder Musek an een Tëschefall am Skatepark zu Diddeleng. Haarder Musek, c'est la musique qui est trop forte, too loud. If it's too loud, you are too old. Zu Bäerdref huet um Donneschdegowend eng Persoun sech beim Noper beschwéiert, se plaindre. Complain. Well hien am Gaart d'Musek haart opgedréit hat. Am Gaart, he was in the garden, il était au jardin, il a mis la, la musique au fond, quand la musique est bonne. Wéi den Noper d'Musek net méi lues gemaach huet, koum et zu enger Ausernanersetzung. Ausernanersetzung, wéi géing een dat op gutt Lëtzebuergesch, op gutt Franséisch, auserna, na, ausernanersetz. Ausernanersetzung, jo. Dispute, jo, do wier ech awer och drop komm. Disagreement, Argument, argument, discussion, jo. Ausernanersetzung ass schonn e bësse méi aggressiv, géing ech soen. Den éischte Mann krut dobäi en Trëtt an d'Gesiicht. Oh, gesitt der, hie krut en Trëtt an d'Gesiicht, a kick into the face, un coup de pied plein dans la tronche. Oh jo! Jean-Claude Van Damme. Une confrontation, e Mëssel, jo e Mëssel ass harmlos, Ausernanersetzung ass scho méi zolidd. Hie gouf schwéier blesséiert an huet missen an d'Spidol bruecht ginn. Eieieiei, schwéier blesséiert, hie gouf, dat ass e Passiv. Sou, an der Géigend vum Skateport Schmelz zu Diddeleng mellt d'Police vum Donneschdegowend e weideren Tëschefall. Wéi d'Beamten op d'Plaz koumen, hu si eng Persoun liicht blesséiert opfonnt. Un autre incident, De Mann war alkoholiséiert an hat eng Schnëttwonn am Bauchberäich. Eng Schnëttwonn? Hu mer dat? Schnëttwonn am LOD? Nee. Schnëttwonn, dat ass une blessure avec un couteau, with a knife. Am Bauchberäich, jo, ventre. Hie sot, e wier vun zwee Onbekannten attackéiert ginn. Hie sot, dat ass imparfait, e wier, dat ass de Conditionnel, hie wier ginn, dat ass hei den Discours indirect, hie wier attackéiert ginn. Il dit qu'il avait été attaqué, he says, he said that he was attacked by, vun zwee Onbekannten. Mee duerch den Discours indirect maache mer hei de wier. D'Police konnt déi zwee Täter net méi erëmfannen. Täter, c'est les deux malfrats, the two people who committed the crime. Bon, also dat do ass jo awer keng Klengegkeet, he? Eng Schnëttwonn mat engem Messer an hei en Trëtt an d'Gesiicht. Interessant ass awer elo, wat geschitt, wann ee vu mär dobaussen, also wann ee mir géing en Trëtt an d'Gesiicht ginn, da géing ech direkt d'Invaliderent huelen. Jo, an deen aneren, dee wou den Trëtt gemaach huet, Kung Fu Fighting, dee kann dann de Rescht vu sengem schéine Liewe fir mech schaffe goen. Jo, sou funktionéiert de System. Hit me! Ausernanersetzung, e Mëssel, jo, e Mëssel ass, dat ass méi soft, dat ass net esou schlëmm, e Mëssel, c'est un malentendu, e Mëssel. Hu se dat am LOD, Mëssel? E Mëssel, jo, et ass och dispute, disagreement, jo, un différend, jo, do am Franséischen différend ass, ass net grad esou staark wéi argument, discussion. Jo, voilà, do gesitt Der d'Situatioun hei zu Lëtzebuerg. An deen aneren Artikel, deen den Alexandre wollt kucken, dat ass, Fuerscher hu 5 Corona-Krisentyppe festgehalen. Also, wéi grouss ass deen Artikel dann? Bon, dee maache mer moar. Der kënnt dee fir moar preparéieren, he? Super Iddi. Dann erënnert Der mech drun. The Suspects, jo, Täter kann een och soen. Also de stabile Krisemanager, de kreative Gemeinschaftler, déi engagéiert Optimisten, 4 déi Schutzbedürfteg, les vulnérables, d'selwer ernannten Aktivisten, yeah, formal protest, excellent. Maja, dann kucke mer eis dat moar un. Dat schéint jo en interessanten Artikel ze sinn. Erënnert mech drun, he? Net datt ech et erëm vergiessen. Ech wollt Äech och haut d'Foto vu mär mam Vëlo weisen, mee ech hunn dat erëm vergiess. Wéi ee sidd Dir? Bon, an e busy night, jo, do war vill lass. Confinement huet awer och seng Virdeeler, he? Jo, da si mer scho bal beim Schluss fir haut an ech wollt awer nach mat Iech d'Sproochespill spillen. D'Sproochespill, wou ass d'Sproochespill? Ee Momentchen, da muss ech dat erëm siche goen. Sproochespill, wou bass du? Wou, wou bist du? Wou, wou bass du? Sproochespill Nummer 71, jo. D'Zäit vergeet. Da lued mol rtl. Jo, voilà, hei ass d'Sproochespill. Äh, ginn ech hei erëm raus? Jo. Wéi ass et richteg? An engem déckem Buch, an eng déck Buch, an engem décke Buch, an engem décken Buch. Bon, Ech weess, där gesitt dat do elo eréischt an 20, 30 Sekonnen. An ech mengen, där kënnt awer dohinner schreiwen, he? Där kënnt dohinner schreiwen, wat Der mengt. Mee ech ginn dovunner aus, dass et an engem décke Buch ass. Dat ass dann en Dativ an et ass sächlech an hei fält den n ewech. An de Partitivpronomen, ech hunn, der, deenen, der, a mir hunn dat jo scho puermol gesinn, och mam Caroline a mam Här Schanen. Sengen Artikelen. Ech hunn der nach. Voilà. Merci Larsol. Wat fir e Wuert ass net sächlech? Dat ass guer net esou einfach. Wéi fannen ech dat eraus? Ech setzen en Adjektiv virdrun. Ech weess, dass et ass e schéint Haus, e schéint Heft, e schéint Buch, mee e schéinen Dram. Et ass net e schéint Dram. Also, Dram, e schéinen Dram ass männlech. Merci Eugenia, dach. Dann Nummer 4, d'Syntax, jo, ass den éiwege Problem. D'Reiefolleg, wat jo d'Caroline analyséiert huet a senger Thees, d'Reiefolleg vun de Wierder an engem Saz. An da musst Der ëmmer oppassen, wat steet op der éischter Plaz. An hei ass et eng Zäitangab, Indication temporelle, gëscht. An da kënnt d'Inversioun, Gëscht sinn ech gefall. Jo Gisèle, jo Aspargo. 5, Synonym vun exigent, schéin, kriddeleg, aarm, deier. Exigent ass zum Beispill een, deen net alles ësst. Een ësst nëmmen Kaviar an nëmmen ganz exotesch Friichten, nëmmen dat Bescht vum Beschten. An deem Momentche seet een dann, hien ass kriddeleg. Gëscht sinn ech gefall, Larsol, jo, der sidd ëmmer e bësselchen hannendran par rapport zu mär, mee et ass net schlëmm, ech liesen awer är Äntwerten. Kriddeleg, richteg Gisèle. An dann den Numero 6, jo, Ech maachen ëmmer erëm e klenge Saz dobäi, mat oder ouni N. An do hu mer dann, ech lauschtere nëmmen gutt Musek, ech lauschteren nëmme gutt Musek oder ech lauschtere nëmme gutt Musek. An da musst der eben oppassen, virum G fält den N ewech an hei virum N bleift den N stoen. Also ech lauschteren nëmme gutt Musek. Richteg Eugenia, richteg Michèle, super. Dat war dann de 6. An da komme mer scho bei de 7. D'Schreifweis, oh jo, Wéi ass et elo richteg, mat enger gudder gutter Bier, mat enger gudder Bier, mat enger gudder Bier? An dat ass eng kleng Fal. Firwat? Well dat gouf geännert d'lescht Joer am November. An dat kann ech Iech och weisen. Merci Aspargo, Michèle, Larsol, richteg. Also, Bier gëtt elo ëmmer mat IER geschriwwen. Dat war fréier net de Fall. Ech weisen Iech dat. Bier. Also eng Bier ka sinn e Bier, en Ours. Et ka sinn DB, Berries. An et ka sinn e Pier. Birne, Poire. An do gesitt der, dass et am Däitsche mat IR geschriwwe gëtt. An dofir hu mär et och ëmmer eng Bier mat IR geschriwwen, fir dass een et net verwiesselt mat engem Bier. Mee lo ass decidéiert ginn, dass dat an Zukunft ëmmer mat IER hei steet. Dëst Wuert ass betraff vun den orthographeschen Ännerunge vum November 2019. Virdrun Avant, Bier, Bieren, elo B-I-E-R, B-I-E-R-E-N. Dat ass d'Reegel 3.2 an dann hutt Der hei de Link dozou. Den Alexandre freet mech, firwat gutt Musek mat engem grousse Buschtaf G? Dat ass de Programm, mat deem rtl schafft. A wann een déi do Optiounen hëlt, dann ass alles grouss. Everything is capital letters. An ech hunn déi do Versioun geholl, well déi gesäit ee besser um Handy. It's clearer when you play it on the smartphone. Quand vous le jouez sur le portable, c'est plus clair. Jo, also et ass elo mat enger gudder Bier. An dann Numero 8. Ah, dat ass e Spréchwuert. Pech, domm, gefall, gaang, gesprong, opgefall. An dat benotzen ech relativ dacks. Dat ass och nach an der Ofkierzung PDG. Dat ass Pech, domm, gaang, Malchance, tant pis, am Engleschen shit happens. An jo, Pech, domm, gaang. An dann hu mer den Numero 9. Ah, erëm e Witz. Uh, deen ass schwéier, deen do Witz. Deen ass vum Fernand Waack, deen ass leider och schonn net méi ënnert eis. Wat keng Suen, Kaz, Kanner, Hënn huet. Da maan ech hei de Sound. De Schoulmeeschter sot schonn zu mir an der Schoul, Fernand, sot en, géi op d'Land, da léiss de engem Rëndvéi virstellen, wat keng Kanner huet, da gëss direkt adoptéiert. Jo, dat war deemools e mega Joke. Ech hoffen, Dir hutt et verstanen. Also, wat keng Kanner huet, dat war de Schoulmeeschter, deen zum Fernand sot, Hei, looss dech vun engem Rëndvéi adoptéieren. Rëndvéi, wat ass dat? Rëndvéi, Rëndvéi. Jo, fréier war dat esou an der Schoul, hein, do bass de méi brutal behandelt ginn. Rëndvéi, Bovidae, et kann een awer och nach soen als Abruti. An am Engleschen ass et Cattle an dann Pillock Jackass. De Schoulmeeschter wollt domadder soen, du bass esou domm, E Rëndvéi adoptéiert dech direkt. You are so stupid, even a cow, a bull will adopt you. Même un bœuf va t'adopter, tellement t'es con. Jo, also wat keng Kanner huet. An da si mer scho bei der leschter an zéngter Fro, Wéini huet déi ierfgroussherzoglech Koppel d'Gebuert vun hirem éischte Kand gefeiert? An do hu mer se den eelefte Mee, den zwielefte Mee, den néngte Mee oder den zéngte Mee 2020. Der hutt dat jo och hoffentlech all matkrut. Den Ierfgroussherzog Guillaume a seng Fra Stéphanie kruten e Kand, e Bouf, de Charel. Wéini ass deen op d'Welt komm? Wat mengt der? Den eeleften, den zwieleften? Den zwieleften des zéngten. Oh Jérôme. Nee, den zwieleften des zéngten, dat kënnt jo eréischt. Do huet awer ee sech amuséiert. War ech dat? Oh, shame on me. Dat ass net gär geschitt. Jo, hien ass hien ass den zéngte Mee op d'Welt komm, jo. An hei hutt der och Videotrans-Demonstratiounen, kënnt der op Däitsch, op Franséisch an op Englesch nokucken, wéi een d'Sproochespill spillt. Grousse Merci un d'Christine, dat mer do heiansdo hëlleft. Jo, also dat ass dann den zéngte Mee. An da si mer scho fäerdeg. Den Numm, wat schreiwe mer als Numm? Bah, mir souwisou, mir sou laang gebraucht. Wat fir eng Klass ass dat hei? Videochat, WC an dann WCL. Allez hëpp. An dann ech confirméieren, ech confirméieren, ech confirméieren an dann verschécken. Gëtt et Leit, déi den 12 Oktober geäntwert hunn? Ech muss kucken. Also, User Video Chat, du hues 10 vun 10 Punkte kritt. Yeah! We are the champions. An erëm eng Kéier gewonnen, 10 vun 10 hei am Stadion ass Ambiance. Mir sinn all happy. Yeah! An hei kënnt der och eng Grammaire, eng kleng Grammaire, gratis Grammaire am PDF-Format downloaden. Also, alles richteg, picobello. An si mer an de Resultater. D'Ginette ass bestëmmt erëm vir. Jo, Ginette M, Ginette K, Ginette W. La la la. Jo, hei, mir sinn dra komm. WCL op zéng, op der siwwenzéngter Plaz an d'Klass Zoom, dat war haut de Mëtteg. Jo, Net jiddweree kritt 10 vun 10. Alexandre, vläicht nëmmen en Acteur vu Back to the Future. Ah, Larsol wëll de Banannejupp gesinn. Wou bass de, Banannejupp a Banannejos? Let's groove tonight. Jo, do bass de. Bass bëssen no. Géi mol wech. Oh, do bass de och gutt. D'Eugenia freet, Gëtt et en Ënnerscheed tëschent verschécken, fortschécken an eraschécken? Eraschécken, dat géing ech bei enger Kandidatur soen. Fortschécken a verschécken, mengen ech, ass dat selwecht. Subtil! Maja, Caroline, vläicht gesäis de eis jo nach. Dat wier zum Beispill eng interessant. Verschécken, schreiwen ech mer op. Fortschécken an eraschécken. Schéck et eran. Schéck deng Kandidatur eran. Ech hunn de Pak verschéckt. Ech hunn de Pak fort, ech hunn de Pak fortgeschéckt. Also beim Sproochespill hätt ech net gesot eraschécken. Ma hätt ech gesot fortschécken oder verschécken. Mä éischter nach, wat hate mer gesot? Verschécken, jo. Super! Dir waart erëm genial. An ech kann Iech nëmme Merci soen, dass Der elo scho sou laang hei mat mär probéiert, Lëtzebuergesch ze léieren. Ech hoffen, ech langweilen Iech net ze vill. An da si mer elo, wéi vill Auer? Jo, 10 Auer. Da si mer fäerdeg. Wat wollt ech hei nach weisen? Ah, mäi klenge Supertrick. Also de Banannejupp, deen ass hei. An elo soen ech zum Banannejupp, verschwann. A lo ass en hei. It's a kind of magic. Jo, bueno, net vergiessen, ha, sidd all léif matenaner, sou wéi se an der Chamber matenaner knuutschen. An heihannen, do klëmmt een d'Mauer erop. Oh, ech muss d'Flicken uruffen. Allo, allo, do wëll een era abriechen. Sou, jo, dat war et dann. Villmools Merci Jérôme a Caroline, ganz gudde Cours. Villmools Merci Caroline a Jérôme. Muss ëmmer fir d'éischt Fraen virhuelen, dat ass Gentleman's Agreement. Jo, dat war wierklech super. Endlech mol erëm eng Kéier en Invité. An wat wollt ech hei nach, wat kinnt ech nach, jo mäi Logo awer zum Schluss, he, wou ass mäi Logo? Ass e bësse mäin Ego-Trip, dat ass ëmmer flott, do, sou. A vläicht hatt hei och nach, wou ass et, d'Micky Maus, jo, ee méi geckeg wéi deen aneren. Jo, d'Bananne wëllen d'Plaz vum Groussherzog klauen. Alexandre, Pssst, pssst, näischt soen. Ganz gudde Cours, merci, et ass gär geschritt. Larsol freet, Wou ass d'Titti? Il est où le gros minet? Titti, wou bass de? Titti, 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 flitt e bësselchen. D'Titti flitt hei uewen an den Eck. Sou, do bass de och gutt. Maja, gär geschitt, Sarah. Wéi gesot, schéinen Owend iech alleguerten. Sidd léif matenaner a passt op iech op. An hoffentlech bis moar. Moar, wat ass moar? Samschden, oh mei, moar ass schonn erëm Samschden, wéi d'Zäit vergeet. Nach e bësselche Musek, wou ass meng Sortie, Intro, do, allez, da maan ech hei aus, au revoir. 20, En Tour.